Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov hmov thiab tshua sawv daws. Muaj lus zoo siab kawg hnub no kuv tseem muaj caij nyoog rov qab tau ntsib ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob saum huab cua no thiab mas kuv zoo siab kawg li. Nyob li hnub no kuv yuav los tham ib zaj dab neeg xwm txheej rau peb sawv daws tau mloog ua ke saum huab cua no thiab. Zaj dab neeg no nws kuj muaj lub npe hu hais tias nyuj qus thiab neeg sib ntaus sib tua no na. Zaj dab neeg no nws kuj muab tuaj ntawm ib tug yawg nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no nws muab tuaj thiab nws yog tus muab tuaj rau kuv tham rau peb sawv daws tau mloog saum huab cua no thiab. Yog li ntawd kuv yuav coj caw tau nrog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ua lub siab ntev los nrog kuv koom mloog tham mus li ib me pliag tom ntej no. Thaum ub ntawd ces tseem muaj ib pab nyuj qus, ces pab nyuj qus ntawd nws kuj muaj ib tug phaw nyuj qus, ces tus phaw nyuj qus ntawd ces nws heev tas zog li lauj. Yog hais tias cov maum tus twg yog tias nws xya tau tus me nyuam los yog hais tias yog me nyuam phawj ces nws yeej muab nrau tuag tag li na. Ho yog tias nws xya tus twg yog tias xya tau maum los yog xyuas xwb no ces nws kuj tseg thiab. Ces nyob rau pab ntawd ces tseem muaj ib tug maum nyuj qus nws tab tom muaj ib plab me nyuam, ces nws tseem xav tias, o, kuv plab me nyuam no ntshai tsam yog tus phawj ces kuv xya los ces tsam nws muab nrau tuag ces kuv yuav tau khiav mus lauj. Ces tus maum nyuj qus ntawd tseem ncaim pab npoj ntawd tseem khiav nws mus nyob nws ib qho lawm. Ces nws los mus nyob rau puag tim ib lub qhov tsua no. Nyob tim lub qhov tsua no ces nws los nyob nyob ces yug tau tus me nyuam ntawd los, ces nws tu tu tus me nyuam ntawd loj tuaj txoj noj zaub lawm lauj. Ces tus me nyuam ntawd txawm hais rau nws niam hais tias, kuv niam, kuv txiv nej nyob qhov twg? Kuv yeej paub tias muaj txiv thiab muaj kuv, yog tsis muaj txiv tsis muaj kuv, yog li ntawd kuv xav mus saib kuv txiv ces kuv txiv nyob qhov twg? Niam txawm teb tus me nyuam hais tias, o, me tub lauj, koj txiv mas nyob deb heev, koj txiv los yog ib tug heev tag zog li, tej zaum wb yuav mus xyuas tsis tau koj txiv na. Ces me tub, li cas los yuav tsum coj kuv mus saib kom tau kuv txiv xwb xwb li. Ces tus niam txawm hais rau tus tub tias, li cas los yog koj yuav mus saib kom tau koj txiv xwb xwb li, ces tau kom koj loj, tau kom koj kub zuag. Muaj ib tsob txiv vaj khaum nyob rau nram tiaj nrad mas koj yuav tsum nyob zov, poob tsawg lub txiv los koj xuas kub mus txais kom tau tag, poob tsawg lub txiv los koj xuas kub mus txais kom tau tag mas koj thiaj mus saib tau koj txiv na. Ces tus me tub ntawd nyob nyob, tus me tub ntawd loj tuaj lauj, loj tuaj ces kub zuag zuag kub ntse ntse lawm. Tus me tub ntawd tseem mus nram tiaj nrad, nyob zov tsob txiv vaj khaum ntawd poob los, poob tsawg lub los nws xuas kub txais, poob tsawg lub los nws xuas kub txais, poob nrov rhuav qhov twg nws xuas kub txais tau nkaus, poob nrov rhuav qhov twg nws xuas kub txais tau nkaus xwb lauj. Ces nws txais tau ib xyoos ntau lawm lauj, ces tsawg lub txiv los nws txais tau tag lauj. Ces nws tseem los hais rau nws niam hais tias, niam, kuv twb ua li tau li koj hais lawm. Kuv twb mus nyob zov tsob txiv nrad poob tsawg lub los kuv twb txais tau tag li lawm ces koj coj kuv mus saib kuv txiv. Ces tus niam txawm hais rau tus tub hais tias, o, me tub, yog hais tias cuaj kaum los koj yuav mus xwb xwb li ces kuv mus saib koj txais. Ces tus niam txawm mus saib tus zov, ob niam tub txawm mus nyob nram tsob txiv vaj khaum zov txiv poob los ces tus tub xuas kub txais, poob los ces tus tub xuas kub txais, poob tsawg lub los nws txais tau tag li lauj. Ces nws niam txawm hais rau tus tub tias, o, me tub, koj txais tau tag lawm, tiam sis mas hais rau koj na, koj txiv ntawd mas yog ib tug heev tag zog li. Thaum ub ntawd mas peb pab nyob ua ke ntawd mas yog leej twg yug tau tus phaw los ces koj txiv muab nrau tuag tag li xwb. Ces thaum kuv muaj koj nyob rau plab ces kuv thiaj li xav hais tias ib tsam yug tau koj los yog koj yog me tus phaw ces koj txiv muab koj nrau tuag ces kuv thiaj coj koj los nyob rau tim no. Tsis paub hais tias wb mus mas xyov wb puas dim txoj sia rov qab los na. Hais li ntawd tus niam txawm hais li ntawd rau tus tub. Tus tub hais tias tsis ntshai, mus wb mus. No ces ob tug niam tub txawm los lauj, los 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 peb hnub peb hmo ces los txog kiag tim tus txiv qhov chaw nyob lauj. Ces los txog ntua ces hu yug, tus txiv ces tib tug loj li loj ho kub mas ntse li ntse kub mas yiag li yiag xwb lauj. Ho tus tub los tib tug mas loj li loj ho kub mas yiag li yiag ntse li ntse xwb lauj. Los pom dheev ces nkawd sib nraus sib nraus sib nraus sib nraus lauj, nraus peb hnub peb hmo nraus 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 ces tus txiv tuag lawm lauj. Tus txiv tuag ntawd lawm ces tus tub los kav pab maum ntawd tag nrho. Ces thaum ntawd nws txuj ci los siab lawm lauj, thiab thaum nws nraus nws txiv tuag los ces nws muaj plhus lauj. Ces nyob tsis deb ntawd ces txawm muaj ib Nplog ib thaj nplej, Nplog txawm ua tau ib thaj nplej ntawd. Ces nws txawm mus noj Nplog thaj nplej ntawd ces Nplog tuaj zov tua li cas los tsis tau, tua li cas los tsis tau. Tua mus ces nws xuas kub theev mus txwm ya rov qab, tua mus nws xuas kub theev mus txwm ya rov qab xwb lauj. Ces Nplog hu, ua cas tus nyuj no yuav txawj txuj ci tag npaum li no, ua cas tua npaum li cas los nws tua tsis tau nws li. Ces tus Nplog no txawm mus ntiav tau ob tug Hmoob, ob tug kwv tij Hmoob tuaj tua. Ces ob tug kwv tij Hmoob no ces txawj txuj ci txawj ntau lij xeeb. Ces txawm mus ntiav tau ob tug Hmoob no tuaj tua ces tus tij laug lub npe hu tias Tuam, ho tus kwv lub npe hu tias Xeeb no. Ces ob tug kwv tij no txawm mus zov tus nyuj no tua lauj, tua li cas los tsis raug, tua li cas los tsis raug lauj, sib tua sib tua sib tua sib tua tau peb hnub peb hmo. Tua li cas los tsis raug ces ob niam tub nyuj qus no txawm khiav rov qab mus puag tim nws qhov chaw nyob lawm lauj. Ces ob kwv tij no txawm caum mus, caum caum mus txog puag tim lub qhov tsua ces ua cas ob tug nyuj no nkag rau lub qhov tsua lawm. Ces tus tij laug Tuam txawm hais rau tus kwv Xeeb tias, Ub kwv, ob tug nyuj no nkag rau hauv no lawm ces ua no koj nyob no zov na, koj nyob no zov, yog tias kuv mus tua tus nyuj tuag lawm no ces lub rooj qhov tsua no nws los txawm ntshav dub dub ces koj txhob txhawm na. Ho yog tias kuv tuag lawm nws los txawm ntshav ntshiab ntshiab, lub rooj qhov tsua no nws los txawm ntshav ntshiab ntshiab no ces koj dov pob zeb coj los txhaws rau, ces thiaj kuv tuag lawm kuv los tsis tau lawm, dov pob zeb los txhaws rau kom tus nyuj txhob tawm tuaj los. Tus kwv txawm hais rau tus tij laug tias, Ua li mas tij laug. No ces tus tij laug txawm nkag mus tua lauj, no tus nyuj sib tua sib tua sib tua ces tua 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 ces tus nyuj tuag hauv lauj. Thaum tus nyuj tuag lawm ces tus nyuj yuav ntshav los lub rooj qhov tsua ntshiab ntshiab ces tus kwv xav tias, Ub, kuv tij laug Tuam tuag lauj. Ces tus kwv txawm dov pob zeb coj los txhaws lub qhov rooj tsua ntawd txhim rau, ces tus kwv khiav los tsev lawm. Ces thaum tus kwv khiav tsev tau peb hnub ua cas tus tij laug Tuam los txog thiab. Tus tij laug Tuam tias, Ub, kwv Xeeb, kuv twb tias kom koj txhob txhawm, yog tias kuv tua tus nyuj tuag lawm los ntshav dub dub no ces koj txhob txhawm, ho yog tias los ntshav ntshiab ntshiab no ces koj mam txhawm rau ne, ces kuv twb tsis tua tuag koj ho muab txhawm lawm. Ces tus kwv txawm hais rau tus tij laug tias, Ub, tij laug es, thaum neb sib tua nrov ua nqaj ua nqug ntawd ntsiag lawm ces ua cas lub rooj qhov tsua ntawd los ntshav ntshiab ntshiab ces kuv thiaj muab dov pob zeb thiab muab cov pob zeb coj los txhim coj los txhawm rau lawm. Ces tus tij laug txawm tias, Ub, kuv tsis tau tuag lawm, koj siab phem thiab koj lim hiam heev, yog li ntawd wb ob kwv tij thiaj nyob tsis tau ua ke, yuav muab koj tua pov tseg. Tus tij laug hais ntawd tag nrho ces tus tij laug ntawd ya plaws rau puag saum tauv huab lauj. Ces nqa xub thiab nqa hneev ces yuav muab tus kwv tua pov tseg xwb xwb li lauj. Tus kwv mus zaum tom ib lub kwj ha, tom ib lub pob zeb ces tus kwv quaj quaj tas zog lauj, quaj quaj ces kua ncaum kua ntswg si lawm los ua ib tug dej lauj, mus tshuam rau nram ib txoj kev. Ces muaj kwv tij mus tsham zoov tsham tsuag los txog nram txoj kev ntawd ces los haus tus dej ces ua cas tus dej ntawd qab qab ntsev ne. Ces ob kwv tij txawm hais tias, Ub, yog muaj xwm txheej dab tsi ne, ua cas lub hauv dej no qab ntsev tag npaum li? Yog muaj xwm txheej dab tsi xwb, pab wb mus saib soj seb muaj xwm txheej dab tsi cas tus dej no yuav qab ntsev tag npaum li. Ces ob kwv tij ntawd txawm taug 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 los txog lub hauv dej no muaj lub pob zeb ces tus kwv Xeeb txawm mus zaum ntawd quaj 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 kua ncauj kua ntswg si lawm lauj. Ces ob tug kwv tij Hmoob ntawd txawm hais rau Xeeb tias, Ua cas koj quaj tag npaum koj li? Yog muaj xwm txheej dab tsi ces koj mus koj tag npaum li koj. Ces Xeeb tseem teb tias, Ub, tij laug, neb mus dab tsi los ces neb txog ntawm neb thiab. Ces wb mus tsham zoov tsham tsuag los txog nram kev ntawd ces wb los haus dej cas ua li no qab qab ntsev ces wb thiaj taug los txog no, es yog muaj xwm txheej dab tsi? No ces tus Xeeb tseem piav rau ob tug kwv tij Hmoob no mloog tias, Ub, ob tug tij laug lauj, twb yog hais tias nim no muaj ib tug nyuj qus noj noj nplog thaj nplej ces nplog txawm ntiav wb ib leeg ib choj nyiaj tua tus nyuj qus no. Ces sib tua sib tua tau peb hnub peb hmo tsis muaj tus yeej tus swb li ces ob tug nyuj no thiaj li khiav mus rau puag tim qhov tsua lawm. Ces wb lawv qab mus txog tid ces tij laug Nom Tuam thiaj hais rau kuv hais tias nws nkag mus tua kom kuv nyob zov. Yog hais tias thaum twg lub qhov rooj tsua ntawd yog nws los zam dub dub ces kom kuv txhob txhaws rau. Ho thaum twg cov lub qhov rooj tsua ntawd los cov ntshav ntshiab ntshiab ces kuv muab txhaws rau. Ces thaum nkawd sib tua lub qhov tsua nraum nqaj nqug tag lawm ces lub qhov rooj tsua ntawd ces los cov ntshiab ntshiab ces kuv thiaj muab qhov rooj tsua txhaws rau. Txhaws rau ces kuv los pem tsev tau peb hnub ces yog tij laug lawv qab txog pem ces tij laug tsis tau tuag. Mas tij laug tias kuv siab phem heev no ces tij laug yuav muab kuv tua pov tseg no. Ces koj tus tij laug nyob qhov twg? Xeeb txawm tias, Kuv tus tij laug hais li ntawd rau kuv tag ces kuv tus tij laug ya mus rau puag saum tau huab saud lawm. Ces ob tug kwv tij Hmoob ntawd txawm xuas rab hneev tua tib hneev mus yog raug kiag Nom Tuam sab tes ces Nom Tuam poob nrov pauj no ces Nom Tuam txawm hais rau tias, Ua cas neb ho tua kuv? Ces ob tug kwv tij Hmoob ntawd txawm tias, Ub, twb yog wb los txog no koj tus kwv hais tias koj yuav muab koj tus kwv tua pov tseg no es wb thiaj li hu koj los hais. Yog tias koj nyob hauv ntiaj teb no xwb ces wb yuav hu koj xwb, tiam sis mas koj nyob saud ces wb thiaj tua hneev tuaj hu kom koj los los peb sib tham. Es yog li ntawd ne, tsam no koj puas yuav tua koj tus kwv pov tseg lawm? Nom Tuam txawm hais tias, Ub, nws siab phem dhau li mas kuv yuav muab nws tua pov tseg xwb xwb li. Ces ob tug kwv tij Hmoob ntawd txawm hais rau Nom Tuam hais tias, Yog koj tsis tua koj tus kwv lawm ces wb mam kho koj sab tes, ho yog koj tseem tua ces wb tsis kho. Ces ob tug kwv tij Hmoob ntawd los nws txawj txuj ci thiab na. Ces ob tug kwv tij Hmoob txawm hais ntawd rau Nom Tuam ces Nom Tuam txawm teb tias, Tau kawg, yog tias neb kho tau kuv sab tes no zoo ces kuv tsis tua kuv tus kwv lawm. Yog tias neb kho tsis tau kuv sab tes no zoo ces kuv muab tus kwv tua pov tseg. Ces ob tug kwv ntawd txawm hais tias, Li ntawd wb mam kho, tiam sis mas wb kho sis wb kho, wb rho tes xub xub ces wb pleev tshuaj rau ces nws zoo, tab sis mas nws tsis zoo li qub lawm lauj, nws muaj qhov chaw. Ces Nom Tuam txawm tias, Ub, tsis tau lauj, yog kho neb kho kom tau zoo zoo du du li qub mas kuv thiaj li kam. Ces hais li cas los Nom Tuam hais Nom Tuam zaj, hais li cas los Nom Tuam tsis kam li. Ces ob tug kwv tij Hmoob ntawd txawm hais rau Nom Tuam tias, Yog li cas los koj yuav kom koj qhov nqaij du du xwb no ces yog wb kho koj txhob tu siab lauj. Ces Nom Tuam txawm tias, Sib tu li tiag no ces nkawd tseev nkaus tus xib xub ntawd tib ntswj ces Nom Tuam tuag kiag lawm lauj. Ces lawv pab ntawd los tsev ces tag li ntawd xwb na.